Songon dia do aleale na sasintongna i? I ma na mangurupi hamu lam denggan marparange. Na tongtong mandongani hamu nang pe adong hasusaan. Poda 18 ayat 24 mandok, nasida umburju sian na marhaha maranggi. Songon i ma aleale na sasintongna. Maol do mangalului aleale sisongon i. Molo naeng sude halak do marlomo ni roha tu hamu, dapotmu ma dongan na so denggan. Ala ni i, songon dia ma aleale na denggan? Songon sada buku, unang ma holan luarna na taida. Lului ma na denggan marparange. Lului ma aleale haposan. Na olo manapon hasalaan, jala ndang diingot hasalaanmuna. Taringot tu pardonganon, tumagon do sada aleale na burju sian 100 dongan na so burju. Tingki laho maraleale, lului ma na so saumur dohot hamu. Olo do ra gabe dapotmu aleale na sasintongna sian tongatonga nasida. Unang holan mangalului na songon hamu. Mardongan ma dohot halak sian marragam hasomalan. Na matua, naposo, manang sian bangso dohot marga na asing. Pardongan ma sude halak. Alai ingot, lului ma aleale na burju. Hea do didongani hamu halak na holan mangalului laba sian hamu, na paroaroahon hamu manang olo margabus? Unang ma dongani sisongon i. Manat ma tu dongan na so denggan marparange. Alana nasida holan mangalului laba sian hamu. Lomo rohanasida manginsahi pangkataionmuna, parabitonmu, manang haporseaonmu. Ndang songon i aleale na sasintongna. Ndang olo nasida manginsahi hamu. Pillit ma aleale na marbisuk. Ndang holan na malo mandok hata, alai olo mangulahon hatana. Nasida mangurupi hamu manundalhon na roa. Poda 27 ayat 17 mandok, bosi patajophon bosi. Lapatanna, nasida boi mangurupi hamu gabe denggan marparange. Songon dia do asa dapotmu aleale sisongon i? Unang ma holan paimahon. Ingkon hamu do mangalului. Mangkatai ma hamu tu nasida. Alai, unang holan dirimu na dihatai hamu. Sungkun ma taringot ibana. Tangihon ma. Denggan ma tangihon. Las do rohanasida molo rade hamu manangihon. Saonari, aha ma muse? Ingkon marsitutu do hamu patoguhon paralealeonmu asa lam solhot. Gabe dongan na burju ma hamu. Unang mura hansit rohamuna. Unang tadingkon nasida di tingki susa. Molo diulahon hamu songon i, togu ma paralealeonmu. Pilippi 2 ayat 4 mandok, unang holan manarihon na ringkot di hamu, alai dohot ma na didongani. Aleale na sasintongna sai marsiurupan. Godang do halak na boi ditanda hamu, alai hamu do na mamillit ise na laho alealemu. Ala ni i, marbisuk ma hamu mamillit aleale. Pillit ma aleale na sasintongna.